Sôn am swyddi. Rôl Animeiddydd. Dyma Shane, ac mae'n animeiddydd. Mae Shane yn gweithio iddo ei hun, ond weithiau mae'n cael ei gyflogi i wneud rhywfaint y waith i gwmnïau animeiddio eraill. Mae Shane yn mynd i ddangos rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith i chi. Felly, ffwrdd â ni. Wrth weithio'r brosiect, mae Shane yn dechrau trwy dynnu brasluniau o sut dolw fydd ar ei gymeriadau animeiddiedig. Yna, mae Shane yn defnyddio'r rhaglen meddalwedd arbennig i greu ei ddelweddau ar y cyfrifiadur i wneud iddynt ddod yn fyw. Weithiau mae Shane yn recordio ei lais ar gyfer y gwahanol gymeriadau mae'n ei greu. I wneud y swydd hon, rhaid i chi fod yn greadigol, fedru tynnu llun neu gwneud modelau, allu gweithio'n dda ar eich pen eich hun ac fel rhan o dîm. Mae angen i animeiddydd hefyd fod yn amyneddgar i wneud gwaith manwl. Gwrando ar hyn mae pobl eraill yn ei ddweud. Gorffen pethau ar amser. Mae Shane wrth ei fodd yn bod yn animeiddydd, oherwydd mae'n hoffi creu cymeriadau a straeon. Os hoffech drafod eich opsiynau neu dysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu ar y we drwy gwefan gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostwch ni at post@gyrfacymru.lliw.cymru a dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn.